tiko mo vakabula mada ni sa cecegu o laurai. Au sa vakabula oti, ia. Bula ni sa kidavaki na yasana 14 na noda vanua. O ni sema voli mai qori ena siga vinaka nikua. Sa dua na ka na maqosa ni nomu vakamacala, nomu vakabula na yasana 14. Yasana 14. O kila vakacava ni 14 na yasana i Viti? Ai. Io. Ya na itukuni dau tukuna o ira na qase. Ka ga ra tukuna, da mai tukuna. Na ka ga da rogoca mai, da mai tukuna. Io. Se ra lasu. Ke balebale kevaka era lasu na qase, era na mai lasu tale ga o keda. Sega, era dina. O kila sara vakacava ni 14 na yasana i Viti? Baleta dua tale iwiliwili ni yasana tiko. Ni se lala o Viti, na gauna ni tou bula mo keitou. Io. E 24. Qai biu tani e 10. Na veiwekani ya na wasewase ni yasana mai Tailevu North. Ena veikorokoro, sega ni yasana. Tukuna mada na yasana 14. Yasana 14 e noda vanua, io, mada ga au kila ga e dua ga na yasana levu i noda vanua, o Ba. Right. Ba, e? Io. Yasana levu duadua, io, o koya e rua ga na vosa, Ba, BA. Yasana ga. Ba to ba hai. Ia, sa i koya qo na yasana 14 noda vanua vei kemuni na gone lalai ni vakarorogo tiko mai, se ni sarasara tiko mai. Yasana cava mai, yasana cava mai. Sa i koya qo, rogoca. Yasana e 14 na noda vanua, io, Tailevu, right, Kadavu, Naitasiri, Lomaiviti, right, Lau, io, Macuata, io, Bua, right, Cakaudrove, io, Ba. Right. Nadroga, Navosa, Ba. Namosi, Serua, Rewa. Io. Vata kei na loma ni yasana vakauraga. Sa dina. 14 ya. Dau wiliwili ga dua na gone lailai, me sa dau vosa sara ga me sa oti na 10. Io. Sa dau wele ratou na kalasi. 11. Ai, oko, 11. Ko sa wili tale na ka gole ni yavana. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na Viti FM, 92.2 FM. Dredre Ga Mo Cegu. Au.